Синкерлӗ лару-тӑруран сыхланмалли тата вӗсен шутне чакармалли майсене паян Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Инкек куҫа курӑнса килмест, анчах та ӑна сирме тата унран асӑрханма яланах хатӗр пулмалла. Гражданла хӳтӗлев тата синкерлӗ лару-тӑру министрӗ Вениамин Петров пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал ҫутҫанталӑкпа тата техникӑпа ҫыхӑннӑ икӗ лару-тӑру пулнӑ. Пӗлтӗр вӗсен шучӗ виҫҫӗпе танлашнӑ. 12 ҫын вилнӗ, вуннӑн аманнӑ. Пурнӑҫран уйрӑлнисем пурте аварире инкек тӳснӗ. Ун чухне Мускав ҫулӗ ҫинче тиевлӗ машина микроавтобус ҫине кӗрсе кайнӑччӗ. Шел те, кун пек тӗслӗх кӑҫал та пур. Шӑмӑршӑ районӗнчи ҫул ҫинче пулнӑ аварире пилӗк ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Шыв ҫинчи инкексем юлашки пилӗк ҫулта икӗ хут чакнӑ. Ҫакӑ юханшывсемпе кӳлӗсен хӗрринче пӗрмаях рейссем ирттернипе те ҫыхӑннӑ паллах. Вут-ҫулӑмпа тимсӗр пулни те час-часах инкек патне илсе ҫитерет. Виҫӗм ҫулхипе танлаштарсассӑн пӗлтӗр пушарсен шучӗ чакнӑ. Анчах ӗҫке пула тухнӑ инкексем нумай. Пӗлтӗр пушарсенче вилнисен 70 проценчӗ ӳсӗр пулнӑ. Юлашки тӑватӑ ҫулта пушарта 20 ача пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Кӑҫал вара пушар пӗр ҫемьеренех икӗ ача пурнӑҫне илсе кайнӑ. Ҫутҫанталӑк ял хуҫалӑх тытӑмне те самай инкек кӳме пултарать. Ку пурнӑҫшӑн хӑрушӑ мар пулин те пысӑк тӑкак кӳрет. Кӑҫал ҫуркунне кӗрхи культурӑсен калчисем пӗтнипе тӗрлӗ районта 300 ял хуҫалӑх предприятийӗ шар курнӑ. Сиен 440 миллион тенкӗлӗх. Вениамин Петров палӑртнӑ тӑрӑх, министерствӑн тӗп тӗллевӗ – халӑха ҫутҫанталӑкпа, техникӑпа ҫыхӑннӑ инкексенчен хӳтӗлесси. Чылай чухне вара тимлӗрех, асӑрхануллӑрах пулни пурнӑҫа ҫӑлса хӑварма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов.